Hai kapai, bak puwoe-puwoe lé. Nyang awak padub péng neugara. Lé awak kapai, oh, surak. Banyak pun nyang ka surak-surak. Pane na surak oleh mak. Ah, aku bi puwoe lé ureueng iba udah beungoh. Putra teuma, nyoe jak lé cerita. Awak hana teupeu juga. Mak, na soe? Na kapai bunoe? Hana soe. Ah, ureueng korupsi mak Erop. Dum na mak korupsi. Siapa-siapa umpang péng. Alèh ineuk bah. Alèh ineuk jok keuneuk. Adak maybe geutanyoe gob cit tapeugah rumoh. Nyan tameulakèe mak bèk puwoe lé keudroe. Amin. Nyan bagah that ka teupeu kah beurita Aceh, eh? Pat lé ka teupeu nyan? Hana teupeu peue cit ka daya HP keu bah HP. Nyan makon tameulakèe jadi puwoe lé. Karena Aceh nyoe bèk peukuto lé nyang awak hana gob. Aceh nyoe sinema Mekah. Kadum-kadum bak ureueng korupsi. Nama phon mak? Lagèe sinema Mekah dari koruptor. Mang droe mak lah nang ira koruptor. Hai, seunang teuh. Jadi lagèe nyan, sidih-sidih lagèe nyan. Aku sayang, aku koruptor. Jih mamak meunyoe ureueng lagèe nyan hana jih sayang. Meulakèe nyang laén beu bandum. Hai nyoe meunan, supaya tanyoe pih nyak seunang. Bèk na lé ureueng korupsi lam nanggroe.